ver, si pueden ver. Si no pueden ver, pues no pueden ver. Santo. Si no, se queman, se van a quemar. Gloria a Dios. Bueno, hay como unos 550 ¿Esta es la tuya, Julio? Ya la tengo. La primera que va a continuar. Nuestro Taimes, Eliezer, otros hermanos de otras iglesias. ¡Deje! ¡Santo! Échale leña al fuego, échale leña. Sí, la agarramos ahí igual. Que la petición sea yo. Dios les bendiga a todos. Amén. Perdón, Dios les bendiga a todos. Amén. Que se queme la leña. Que se queme el condena. Que se queme la leña. Yo veía a Leo aquí. Échate un poquito para atrás, para allá, para allá. ¿No me puede quemar la mía? Ya no vaya a tirar el teléfono ahí dentro. Ay, ay, ay. Y los González no quieren. González no quiere.